Inilah akses jalan menuju rumah di tengah hutan ya. Jalannya setapak melewati bebatuan seperti ini. Sini pernah dengar apa, Bu? Ya, hantu itu Pak Kuntilanak itu pernah. Masya Allah. Di situ atas itu batu. Saya belum pernah ngonten sampai merinding seperti ini, teman-teman. Terpencil di tengah hutan dan jauh kemana-mana ya, Mbak? Iya. Masya Allah. Bu, ini ada sedikit rezeki buat Ibu. Repot-repot nih. Ini tidak banyak, semoga bermanfaat. Ya, mudah-mudahan Mas berkah, dikasih kemudahan, dikasih rezeki yang lancar sama Allah ya Mas. Amin, amin ya Allah. Ada guguk, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-temanku semuanya, dimanapun kalian berada, semoga dalam keadaan sehat walafiat, dilancarkan usaha dan rezekinya. Oke, di kesempatan kali ini saya berada di Kabupaten Kebumen, tepatnya di Desa Giyanti, Kecamatan Rokele, Kabupaten Kebumen, Provinsi Jawa Tengah. Dan kampung yang saya kunjungi ini berada di tengah hutan dan di bawah lembah ya. Dan menurut informasi, kampung ini hanya dihuni beberapa rumah saja, antara 3 atau 4 rumah ya. Saya juga belum begitu tahu pasti. Oke, nanti seperti apa perkampungannya yang sangat terpencil ini dan jauh sekali dari pusat kota. Ikuti terus perjalanan saya di pedesaan Jawa Tengah. Oke, alhamdulillah saya sudah mau sampai ke keluarga yang tinggal di tengah hutan ya teman-teman. Dan lokasinya ini kalau tidak salah ya, Desa Giyanti, Kecamatan Rokele, Kabupaten Kebumen, Provinsi Jawa Tengah. Dan ada informasi yang saya dapat bahwa di tengah hutan sana itu ada satu keluarga yang tinggal menyendiri ya di tengah-tengah hutan dan sangat jauh sekali sama tetangga yang lain. Si Mas. Jadi tadi waktu saya jalan-jalan di atas ya, saya melihat dari atas sana itu ada sebuah rumah menyendiri ya. Tapi kan saya belum melihat keseluruhannya. Dan tadi saya bertemu salah satu warga di sini, bahwa di sana memang benar ada keluarga yang tinggal di tengah hutan. Wah, ternyata jalannya hanya sampai sini aja cocorannya teman-teman. Dan untuk ke sana itu jalannya masih tanah dan setapak ya. Ini benar-benar tengah-tengah hutan teman-teman. Masya Allah, ini batunya gede banget. Suasananya sangat hening sekali. Dan untuk perkampungannya itu ada di atas sana teman-teman. Dan ini rumah di sini tuh bisa dibilang di bawah lembah ya. Masalah diapit sama 2 pegunungan. Di sana juga pegunungan, di sini pegunungan. Jalannya luar biasa teman-teman. Masya Allah. Assalamualaikum. Ada guguk teman-teman. Aduh, galak nggak Pak? Galak orang lagi? Orang. Lagi jalan-jalan nih Pak. Dari mana Mbah? Dari Karangan Ramban. Sehat Mbah? Ya kan? Alhamdulillah. Di sana satu keluarga Mbah? 2 keluarga, 3 yang di bawah. 2. Oh, ada 2. Oh, jadi itu masih satu keluarga bukan Mbah? Apa beda-beda? Beda-beda. Oh, beda-beda. Ini satu keluarga, itu satu, yang 2 yang sebelah
Yang di bawah dua keluarga. Oh, ada lagi yang di bawahnya? Ada Ada, Masya Allah. Berarti ada 3 rumah di sana, Mbah? 4 4? sama rumah saja. Oh, Mbah rumahnya di sana juga? Rumah saya kan ini anak ya, saya ikut sama anak. Tapi rumah itu nggak ada yang Huni. nungguin, saya yang nungguin kalau malam. Oh, tapi Mbah suka tidur di sana juga? Iya, Kalau malam gitu? Oh, Masya Allah. yang di atas tapi. Iya. Ini kampungnya kalau saya perhatiin ini unik, Mbah ya? Iya. Jauh dari mana-mana, Mbah, ini ya? Ya, Iya, tengah hutan gini, Mbah. iya, Apa ini jalan utamanya ini, Mbah? Kalau mau ke sana? iya, Oh, jadi bisa buat jalan kaki sama motor aja, Mbah ya, paling ya? bisa. Nah, saya mau tanya, Mbah. Mbah kan rumahnya di sana, Iya, salah satu warga yang tinggal di sana lah ya. iya. Nah, waktu pertama kali bangun rumah itu gimana, Mbah? Dipikulin, Dipikulin? iya, pastinya di situ. Oh, yang di jalan besar tadi itu di sana Iya. depan. Masya Allah. Itu berapa kilo, Mbah? Ada sekilo? Ada sekilo ya, ya paling setengah kilo ya. Lebih, Mbah? Itu belakang di itu bawahnya batu itu. Iya, yang gede itu. Iya. Iya kan tadi kan saya jalan-jalan. Lihat dari batu sana itu. Iya, Saya lihat kok ada rumah itu di bawah gitu. iya. Dan yang kelihatan cuma satu, Mbah, emang. Ya, monggo, Mbah. Iya. Ya, Assalamualaikum. Salam. Masya Allah, teman-teman. Dan inilah akses jalan menuju rumah di tengah hutan ya. Jalannya setapak melewati bebatuan seperti ini. Masya Allah. Dan tadi menurut si Mbah, itu di sana ada 4 rumah, teman-teman. Dan rumahnya itu memang benar-benar tengah hutan. Dan waktu pembangunan rumahnya itu dipikul ya. Jadi ditaruh di di jalan besar. Ini lumayan cukup jauh. Ini sekitar 1 kilo ada, teman-teman. Masya Allah. Ini saya bingung ini kenapa banyak bebatuan gede-gede banget, teman-teman, di sini ya. Ada motor. Nah, kalau motor-motor di pegunungan seperti ini, teman-teman. Wah, luar biasa ya. Oke, kita lanjut lagi ya. Ini bekas penebangan ya sepertinya. Masya Allah. Banyak banget batu-batu besar seperti ini ya. Suasananya sangat adem dan asri sekali. Semoga aja nanti ada orang di sana ya. Masya Allah. Ini di sekelilingnya benar-benar hutan, teman-teman. Teman-teman bisa lihat ya. Mungkin para pekerja penebangan ya. Semoga ada orangnya, teman-teman. Dan inilah rumah yang tadi saya lihat dari atas, teman-teman. Rumah yang terpencil sekali, berada di tengah hutan ya. Assalamualaikum. Ya, siapa? Masya Allah. Sehat, Mbah? Kami boleh Lagi melampah-melampah. jalan. Lagi melampah-melampah, jalan-jalan. Oh, tiap bulan kan? Saya dari Tambak. Tambak. Masya Allah. Ini Mbah, tadi saya lihat rumah Mbah itu dari atas. Oh, kata saya, kok ada rumah di tengah hutan. Makanya saya penasaran, saya kesini, Mbah. Iya. Masya Allah. Sama tinggal berapa orang di sini, Mbah?
Dalam Harus apa bayang gitu. orang dulu. Masya Allah. Ada kan teman. Kalau anak umah maning bah? Dalam, orang dan dalam yang beli mah. Ya saya kesana dulu ya mbak ya. Pamit dulu. Pamit. Ya. Assalamualaikum mbak. Waalaikumsalam. Oke teman-teman, saya tidak bisa melanjutkan ngobrol sama si mbak ya. Si mbak kelihatannya itu lagi sakit, lagi menggigil badannya. Jadi saya ingin menelusuri rumah yang lain aja dulu. Ini benar-benar kampung paling sepi teman-teman. Masya Allah. Oh, ini sepertinya bukan rumah teman-teman ya. Jadi kayak gubuk apa ya. Masya Allah. Oh ini mungkin rumah si mbah yang tadi pertama saya ketemu kayak teman-teman. Iya. Oh iya ini teman. Bener ini rumah si mbah tadi. Tadi soalnya tadi si mbah itu mau ngarit ya. Sepi, nggak ada orang. Jadi tadi menurut Simba itu ada rumah lagi 2 ya di bawah sana. Coba kita ke sana. Dan menurut informasi yang saya dapat tadi itu di sini hanya 4 rumah ya. Yang 2-nya itu katanya di bawah teman-teman. Masya Allah, itu ternyata teman-teman. Ini benar-benar kampung tersepi di Kebumen ya. Mungkin ini jalannya ya. Coba kita ke sana. Ini jalannya masih tanah ya, agak licin. Ini saya agak merinding teman-teman. Melewati jalan yang cukup curam ya dan sangat hening sekali. Apalagi banyak bebatuan seperti ini dan pohon bambu ya. Ini kampungnya benar-benar terpencil dan jaraknya juga jauh-jauh teman-teman. Masya Allah. Saya belum pernah nonton sampai merinding seperti ini teman-teman. Wah, berarti ini rumah yang keberapa ini? Ketiga mungkin ya. Dan itu yang keempat. Masya Allah. Ternyata benar teman-teman. Di sini ada perkampungan ya, dan sangat terpencil sekali. Dengan akses jalan yang menurut saya ini cukup sulit ya,
karena cuman ditumpuk bebatuan seperti ini. Musim kering seperti ini aja sulit ya, apalagi kalau musim hujan ini. Masya Allah. Saya nggak menyangka teman-teman di sini ada perkampungan ya. Dan bisa dibilang ini kampung paling sepi di Kebumen. Tapi yang saya salut di sini rumahnya sudah pada permanen ya. Nah, ini rumah-rumahnya permanen teman-teman. Masya Allah. Tapi kelihatannya sepi banget ya. Kita coba ke rumah yang paling bawah. Bisa lewat sini. Di atas itu ada orang yang lagi nyari kayu kayaknya. Mungkin salah satu warga yang tinggal di sini ya. Masya Allah. Kalau ini masih pakai bilik ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, lagi jalan-jalan ini. Iya. Sehat. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Mbak ya sehat? Alhamdulillah. Dari mana, Mas? Permisi. Ya. Sehat, Mbak? Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Halo, Dede. Halo. Saya dari Tambak. Tambak dari Watu Agung. Saya tadi kan ngeliat dari atas sana. Iya. Itu saya lihat kok kayak ada rumah itu di bawah. Iya. Nah, saya penasaran. Saya kesini. Apa mau minum? Aku bikinin minum. Ya kayak gini Mas lah Iya, rumahnya. Di suasananya, pelosok Mas. tuh Masya dekat kali. Dekat kali, tengah alas ya. Iya. Masya Allah. Saya Sendirian nggak- lagi itu rumah kosong yang satu. Oh, itu rumah kosong ya? Iya. Oh, pantesan saya tadi ke situ sepi. Iya di atas rumahnya. Teh apa kopi? Dibikinin Kopi enggak? Bisa. mau kerepotin? Enggak ngerepotin. Aduh, malah dibikinin kopi nih. Rumahnya lagi dekat hutan. Dekat hutan rumahnya ya, Mbak. Iya. Mbak namanya siapa, Mbak? Kasmi. Mbak Kasmi. Iya. Oh, usianya berapa, Mbak? Ya 70-an. 70-an. Sudah mempunyai buyut. Oh, geng. Buyut saya 3. Buyutnya 3. Iya. Lumayan banyak. Mbak tinggal di sini sudah berapa tahun, Mbak? Di sini mulai tahun 81. 81 Iya. sampai sekarang. Iya, pindahan saking koler. Nah, ini kan rumahnya kalau saya perhatiin ini jalannya kan susah banget, Mbak. Iya. Ya, jalannya susah dan jauh juga dari tetangga yang lain, ya, Mbak ya. Iya. Itu dulu waktu bangun rumahnya gimana, Mbak? Bangun rumah ini tanpa bantuan bedah rumah. Oh, dari bedah rumah. Dan cara membawa materialnya? Ya, dari sana. Oh, dipikul. Dicicil gitu bawa materialnya. Iya. Ya, soalnya nggak bisa jalan mobil ya. Ya enggak, susah. Bisa mobil aja susah ke sini. Susah ya, Mbak, karena jauh juga ya, Mbak ya. Ya dipikuli sama orang. Ini masuk depan, Mas. Iya, Mbak. Ya sana minum tambah ngelak. Tadi siapa namanya, Mbak? Lupa saya. Kasmi. Mbak Kasmi. Masya Allah, umur udah 70 lebih ya, Mbak ya. Tinggal di Iya. sini. Masya Allah. Nggak nyangka saya ada kampung di sini, Mbak. Nah, tadi sepanjang jalan itu saya liwat, banyak batu-batu itu dari mana, Mbak? Gede-gede banget batunya. Waktu sudah dari sononya. Udah dari dulu, Mbak ya, berarti ya. Saya nggak mengerti. Ngerti-ngerti sudah Udah ada. Pas injil budak Masya besar-besar. Mbah Kasmi ya. Iya. Mbah Kasmi di sini tinggal sudah
dari tahun 81. Wah, bisa dibayangin lama, udah lama di sini. Nah, untuk sehari-hari ngapain Mbak di sini, Mbak? Sehari-hari ya kadang kerja, kadang Kerja. pengangguran. Kerjanya apa, Mbak? Ben? Kerjanya berat, kadang garap ikut gotong-gotong kayu, Gotong-gotong kadang kayu. macul, mencangkul nih ke tanah. Masya Allah, masih kuat ini Mbak, kerja-kerja berat masih kuat. Saya nggak tahu kerja sekarang, Ming, di Oh, udah. rumah aja. Udah diistirahatkan ya Mbak ya. Iya, Itu di atas siapa Mbak lagi ngambil nyari kayu apa nyari apa itu di atas? itu saudara. Oh saudara. Jadi total rumah di sini ada berapa Mbak? Total rumahnya di sini ada berapa? 1 RT 33. 1 RT 33. Tapi di lingkungan ini ada berapa? 4. Apa berapa? Selingkungan ini ya nggak 4, itu 01. Oh jadi cuma 3 ya, 01 ya. Masya Allah, ini kampungnya terpencil banget. Terpencil di tengah hutan dan jauh kemana-mana ya Mbak? Iya. Masya Allah. Ini suasananya kampungnya yang terpencil di tengah hutan, yang hanya ada 4 rumah, tapi 1 rumah itu kosong ya Mbak? Iya. Anu punya rumah kali sini kok. Ada yang jalan yang besar itu. Ini kelihatan jalan itu rumahnya. Iya Mbak, siap. Terima kasih nih sebelumnya Mbak. Masya Allah, sampai dibikinin kopi nih teman-teman. Ya jadi seperti ini ya suasana kampung terpencil yang berada di tengah hutan, yang dihuni 4 rumah saja, dan kebetulan yang 1 rumah itu rumah kosong ya. Lokasinya ini sangat terpencil banget teman-teman. Ini di depannya udah Iya, di pinggir sekali nih. hutan ya, hutan sekelilingnya itu hutan semua, dan di bawah itu sungai ya Mbak. Iya. Wah di bawah sana ternyata ada sungai teman-teman. Masya Allah, ini real ya. Saya tidak merekayasa atau ininya atau nyeting atau gimana lah ya. Tapi ini benar-benar nyata bahwa di pedalaman seperti ini ada rumah ya. Masya Allah. Ini benar-benar tengah-tengah hutan teman-teman. Oke nanti saya lanjut untuk mau disuruh istirahat teman-teman. Suruh minum dulu dah, Mas. Oke teman-teman, ini masih Mbak sampai bikinin saya minum. Insya Allah. Kita bisa ngebayangin teman-teman ya, di sini ada rumah ya, dengan akses jalan yang cukup sulit teman-teman. Tadi saya lewat sini ya. Ini bebatuan seperti ini. Masya Allah. Ini pohon apa ya? Oh cabai. Di depan rumahnya, banyak banget cabenya. Ada cabai merah. Nah ini tadi rumah yang tadi saya datengin ya teman-teman. Ini ternyata rumah kosong. Masya Allah. Oke nanti kita lanjut lagi ya, menelusuri kampung-kampung terpencil dan pelosok ini ya, yang berada di Kebumen, tepatnya di desa Gianti, kecamatan Rokole, Kabupaten Kebumen. Mas masuk kayak gini lah rumah. Iya Bu, terima kasih. Nah, teman-teman ini saya dibikinin kopi ya, Masya Allah. Kok kayak naisan? Coba duduk jangan malu-malu, Mas. Di sini berarti total rumahnya 4 ya Bu ya di sini? Iya, cuman 4. Cuman 1 kosong ya? Ya 1 itu kosong kan, anaknya udah beli di atas, jadi cuman tinggal 2. Tinggal 2. Dan di sini apa ngikutnya desa Gianti masih? Guys, Gianti Nurakarsa. Nurakarsa itu apanya Bu? Ya, desa Nurakarsa ini. Terus ikutnya kecamatannya Rawakele, Kabupaten Kebumen. Desanya Desa Gianti. Desa Gianti Dukunya Duku Nurakarsa. Oh, dukunnya Nurakarsa. Duku Nurakarsa. Iya, Mas. Masya Allah. Iya, di sini susah. Kalau pasar aja 50.000 ongkosnya. Kalau mau ke pasar? Iya, ngojek 50, kalau naik angkot 20 ya, San? Iya.
bolak-balik pulang pergi 20. 20.000. Jadi memang di sini tuh benar-benar jauh dari mana-mana ya Bu ya? Iya, jauh kemana-mana. Misalnya ada apa-apa ini udah minta tolong sih, sekarang ada HP. Iya, Kalau nggak ada HP ya nggak tahu gimana. benar. Apa dulu dari pemerintah belum ada untuk perbaikan jalan ini Bu? Ya ada sih sebetulnya Mas, tapi cuma ditaruh di sana atas doang. Iya kan? Ini kayak disisihkan gitulah, kayak di apa? Kayak tertinggal gitu, cuman hanya orang 2 di sini. Ya Pak RT sih udah ini apa namanya kerja bakti, cuman kan belum selesai, ditinggalin kayak gitu aja lah. Iya, jalannya susah sini ya. Iya, motor juga nggak bisa masuk. Masya Allah. Motornya susah ya Bu ya di sini. Iya, Kalau kemana-mana jauh. iya, Iya, warung juga jauh di sini ya iya, Bu ya. nanjak itu ke atas. Cok Mas Bu, lah minum. dengan Ibu siapa ini? Ibu Partina. Ibu Partina. Iya. Masya Allah, Ibu Partina ini sudah berapa tahun Bu di sini? Di sini ya itu Apa, ibu Simba saya, tadi? iya. Oh, iya. Di Sekitar tahun 80-an. 81, iya. 80-an di sini. Melahirkan saya. Jadi lahir di sini. Iya lah di sini. Masya Allah. Bapak saya udah meninggal. Jadi ini bangunannya juga dulu pembangunannya mungkin Iya. dicicil bawahnya ya Bu ya. Iya, beda rumah terus ini. Oh, dapat bantuan dari iya, pemerintah. alhamdulillah 17 juta, jadi ya resiknya 17 juta, yang 500 kan buat ongkos RT yang di balai desa Oh iya. yang menyalurkan gitu Mas. Berarti dulu sebelumnya rumahnya ini kayu paling. Kayu roboh mau roboh. Ya kan maksudnya anak saya masih kecil ya, belum bisa membangun lah buat masih makan anak-anak dulu, nyekolahin. Nah kalau udah buat sekolah kan udah tamat, jadi baru bisa membangun. Itu yang belakang bikin kayu. Kayu juga mahal habisnya. Ibu sendiri di sini anaknya berapa? 4. 4. Ya, laki-laki semua. Di sini semua Di Lampung 1. laki-laki semua. Iya. Nah, itu tadi yang perempuan siapa? Perempuan itu ponakan. Oh, ponakan. Nah, suami ibu kemana? Lagi ini apa namanya? Merantau atau kemana? Cari itu padi lah. Misalnya Mas panen. Iya. Suami saya ikut, dikasih nanti berapa kilo kayak gitu lah. Oh. Ya apa namanya ya buruh lah ya, Iya. cuman dikasihnya padi. Nah, jadi seperti ini ya teman-teman, bahwa siapa sih? Partina. Ibu Partina ini sudah dari tahun 80-an tinggal di sini. Iya. Dan rumahnya ini alhamdulillah dapat bantuan dari pemerintah ya. Iya. Bedah rumah ya berarti ya Bu? Iya betul. Bedah rumah, dan dulu sebelumnya itu rumahnya kayu ya Bu Iya ya? roboh lah, pokoknya ya main Iya. lah, nggak main mungkin kan lah. Iya, jadi dapat bantuan di pemerintah, dan lokasi rumahnya ini benar-benar di tengah hutan. Dan jauh kemana-mana ya Bu, yang jelas ya Bu ya? Jauh, iya. Jauh kemana-mana, Masya Allah, dengan akses jalan yang cukup sulit. Iya. Tadi si Ibu bilang ya, tadi ada motor aja susah gitu. Susah. Dan ini alhamdulillah saya sudah sampai di sini. Dan Bu, ini ada sedikit rezeki buat Ibu. Repot-repot. Ini tidak banyak, semoga bermanfaat. Ya mudah-mudahan Mas berkah, dikasih Amin. kemudahan, dikasih rezeki yang lancar sama Allah ya Mas. Amin, amin ya Allah. Alhamdulillah. Diterima ya Bu ya. Ya, makasih sekali Mas. Iya, iya. Saya juga akan. Kalau Ibu selama di sini pernah dengar apa Bu? Ya hantu itu Pak Kuntilanak itu pernah. Masya Allah. Di situ atas itu batu yang besar itu. Batu yang gede. Iya. Iya betul. Saya juga pas lewat sana. Iya, ini anak saya sering lihat. Masya Allah. Jadi Iya. kalau suara pernah dengar gitu? Sering. Suara semacam apa itu Bu? Ya ada kayak bayi gitu, suara bayi tapi nggak kelihatan. Oh, pernah ada suara bayi tapi Ini nggak sering kelihatan. lihat ada orang jalan di sini tengah malam, terus ada yang tangan kelihatan dari kaca. Pernah ini. Masya Allah. Jadi selain tempatnya terpencil, ya juga Iya. bisa dibilang ini di sini angker ya Bu ya? Iya, tapi misalnya kalau Mas bertamu nggak apa-apa. Orang misalnya teman saya juga ada kuliahan di sini betah. Ada orang 20 ke sono ke kali saya temenin. Ibu kok ibu berani udah biasa nggak apa-apa gitu. Karena Ibu juga lahirnya di sini ya Bu Iya, ya? Makanya betah ya? Iya. Mungkin kalau kayak saya tiba-tiba mendadak di sini kayaknya nggak betah Bu ya? Kalau malam saya kan ngaji di sono, ya kira jarak 30 menit berdua sama ini. Saya berani ke sono lah, kepengen ini sih
apa namanya ngibadah lah Mas. Iya. Ya juga berani aja gitu. Jadi ini anak ibu ini habis jatuh, Iya. tangannya patah. Ceritanya kerja iya. Oh, tangannya patah, masya Allah. Ini teman-teman anaknya ibu ini Kontrol ternyata habis udah jatuh ya. dua kali. Berarti Besok tangan kontrol lagi. kanan atau tangan kiri bu? Kiri. Tangan kiri yang patah. Iya. Ya udah, ibu terima kasih ya bu ya atas Iya. ngobrol-ngobrolnya dan Iya. saya juga terima kasih banyak ini sampai disuguhin kopi. Penawang kopi ini. Masya Allah, padahal ibu sama saya ini baru kenal nih. Tapi semoga silaturahmi kita nggak putus ya bu ya. Ya, amin, amin. Jadi kapan-kapan saya main lagi boleh bu? Oh, boleh. Kapan aja terbuka kok Mas. Buat Insya Allah. siapapun. Alhamdulillah. Insya Allah saya kapan-kapan main lagi bu. Iya, iya. Karena saya juga tadi kesini liwat itu kaget bu waktu lihat dari atas batu. Iya, ya batu dia. Iya, batu di atas sana saya lihat kok kayak ada rumah. Cuma kan saya jadi penasaran. Iya. Ternyata wah, coba saya pengen jalan ke sini ke rumah Iya. ibu ini. Saya kira alhamdulillah sampai sini gitu. Ternyata benar-benar di sini ada rumah gitu. Iya. Masya Allah. Kalau malam ya keluar juga berani kok jam 2 malam. Itu ke kamar mandi ya berani lah sendiri. Nggak Udah takut ya? biasa sih. Iya, masya Allah. Ya teman-teman, jadi seperti inilah ya suasana rumah terpencil yang berada di tengah hutan. Dan cerita-cerita ibu ini juga, aduh serem banget ini. Jadi kampung ini benar-benar Iya. apa angker dan misteri ini banyak. Iya, tapi nggak apa-apa kok. Tapi Mas. insya Allah Insya nggak Allah. apa-apa. Iya, iya. Nggak apa. Dan saya juga kesini niat Niat yang baik. baik, iya. Iya, insya Allah tidak mengganggu. Iya. Oke bu, terima kasih ya bu ya. Ya sama-sama. Iya. Oke teman-teman, kita pamit pulang dulu karena waktu sudah sore ya. Mbah, saya pamit pulang dulu ya Mbah. Nggih, monggo. Ya. Kula matur nuwun Nggih. sanget paling jenengan, mudah-mudahan sampean seger waras sehat. Amin. Ya, hati-hati Paling, Mbak. Mas. Iya. Biar kakek suka. Iya. Semoga pada panjang umur, Amin. pada sehat, Amin. lancar rezekinya. Amin amin. Nanti kalau kapan-kapan saya main lagi boleh nggak nih? Boleh aja. Terbuka kok pintu saya buat siapapun. Masya Allah. Iya. Ya udah kalau gitu saya pamit ya, Mbak. Iya. Mbah. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. warahmatullahi Oke teman-teman, jadi seperti itulah ya suasana kampung terpencil yang berada di tengah hutan dan di bawah lembah ya. Kampungnya itu ternyata hanya ada 4 rumah, tapi satu rumah itu rumah kosong ya, jadi hanya 3 rumah yang dihuni. Oke, mungkin sampai di sini video dari saya. Semoga kalian terhibur. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Saya minta maaf apabila ada salah kata. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.